sentuhan. Lamah panca indera kita bila tagawi tamakan makanan yang disebutkan berikut ini. Apa? Katufahil khamid. Tufah itu maknanya apel. Al khamid masam. Makan apel masam itu menyebabkan bungol. Jadi bila hendak bungol cari apel na ingohnya masam. Orang cari nama manisnya cari nama masam, ada bungol lah. Bungol jadinya apel masam. Wal bakilla itu maknanya kacang sayur. Berarti kacang panjang. Kacang sayur lah. Bisa diolah sayur tuh model kacang-kacangan nang kayak itu, kacang panjang kayak itu. Kacang nang kawa diolah sayur. Nah itu bisa menyebabkan asbabul baladah wa dha'ful hawas. Penyebab tumpulnya otak. Wa syurbil khalli dan minum cuka. Minum cuka ini mau ulah bungol. Cuka diminum bungol kada mungkin pangguru wae jabat tuntum cuka nang masam gitu. Nah tapi bisa orang meminum cuka amun cukanya diolah makanan. Apa contohnya ya? Ada kada nang makanan bisa berkuah pakai cuka? Ada kada binian? Makanan tapi kuahnya dari cuka. Bila kebanyakan minum cuka tumpul otak. Nah tumpul otak. Hindari makan makanan yang menyebabkan muntung banyak badahak. Hindari makanan yang menyebabkan akal jadi tumpul. Hindari makanan yang menyebabkan awak jadi babarat, memberati awak. Nah apa contohnya? Kakasratil alban, kebanyakan minum susu. Minum susu tuh bagus, tapi mun terlalu banyak kada bagus. Minum susu kada bagus, terlalu banyak minum susu. Akhirnya muskil lil badan, berat awak gara-gara minum susu. Memang awak kita ini ada saatnya perlu susu. Ada 4 sehat 5 sempurna tuh memang ada, tapi jangan terlalu banyak. Wasama iwak, makan iwak terlalu banyak jangan juga. Karena ini bisa menyebabkan terlalu banyak kena badahak, akal jadi tumpul, awak jadi barat. Bila awak barat itu kalau makan awak pikirannya tuh ada tapi panjang, nah guring gewian. Minta maaf lah orang lamak lah, minta maaf benar lama-lamak. Awak barat dada akal lagi nak begawi. Dinto samak terlalu banyak makan iwak wa asbahi dzalik dan seperti yang demikian itu, nang menyerupai demikian itu. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan nawbah wa ya ahlan nur amma ba'd. Faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa asrarihi fid dunya wal ukhra. Was-sabi'u, adab yang ketujuh daripada adabul muta'allim fi nafsih, adab seorang pelajar terhadap dirinya. Was-sabi'u, yang ketujuh, ayyu akhidha nafsahu bil wara'i wal ihtiyati fi jami'i sya'nihi. Ayyu akhidha nafsahu, bahwa ia
yu'akhidha itu menindak nafsahu akan dirinya atau akan hawa nafsunya, bil wara'i dengan sifat wara', wal ihtiyati dan berhati-hati, fi jami'i sya'nihi pada sekalian keadaannya. Seorang pelajar dituntut untuk menindak dirinya supaya berhati-hati saat jadi pelajar tersebut. Berhati-hati dalam masalah halal dan haram utamanya, bersifat wara', hati-hati dalam setiap keadaan. Al-ihtiyat, kaidah fikih kita menyebut al-ihtiyatu aslamu, berhati-hati itu lebih selamat. Apa aja toh bila kita berhati-hati itu selamat secara umum. Di jalan enggak, bila kita hati-hati insya Allah selamat. Asal kita hati-hati dulu. Yang masalah diranjah orang tuh lain urusan. Yang penting kita hati-hati. Jalan bujur sebelah kiwa, ada lampu merah singgah, ada artinya nang harus begamat, kan itu ngarannya hati-hati. Namun misalnya diranjah orang juga, itu takdir ngarannya. Yang penting hati-hati dulu dalam segala hal apapun. Wa yataharral halala fi ta'amihi wa syarabihi wa libasihi wa maskanihi wa fi jami'i ma yahtaju ilaihi. Wa yataharra, dan memperhatikan. Seorang pelajar ini harus memperhatikan al-halala, kehalalan. Di mana diperhatikan? Fi ta'amihi wa syarabihi, baik dari makanan maupun minuman. Jadi seorang penuntut ilmu, jadi seorang pelajar wajib memperhatikan makanan dan minuman halal apa haram. Wajib diperhatikan. Amun kita lagi belajar ini pemakan pembarang, ya hasilnya kada bagus. Kainanya kada baik. Karena pemakan kita pembarangan, Bang. Kada tahu wae bantes terus. Nang halal kana haram kasikat terus, kada peduli. Nah ini berpengaruh kena pada ilmu yang kita tuntut. Walibasihi, pakaian kayak itu juga. Baju tuh berhati-hati, biar murah tapi halal, berkah. Biar tapihnya nah harga 15 juta tapi haram duitnya, kada berkah. Berpakaian kita hati-hati. Lagi sekolah atau ayuha pakaian buruk-buruk, ada apa-apa, yang penting halalnya itu diperhatikan. Wa maskanihi, dan tempat tinggalnya, perhatikan juga di mana tempat tinggal kita. Tempat tinggal itu halal apa kada? Rumah yang kita tinggali halal apa kada? Ulama-ulama bahari lah, maulah rumah tuh saking apiknya. Ulun pernah dapat cerita ada salah seorang tuan guru maulah rumah itu tukang nang maulahkan rumah sidin diwajibkan baudu, dan tukang ini disariki sidin bila batal wudu. Pokoknya di sidin tukeran ada di situ atau pauduan ada di situ. Bila ikam batal dengan sadar diri, ikam langsung berwudu. Jangan manggawi rumahku bila ikam batal wudu. Saking memperhatikannya si tuan guru tadi. Apalagi masalah duit batajaknya makin nyai. Dicek sidin bujur-bujur. Tukang nambegawi aja kayak itu. Saking hati-hatinya sidin. Apalagi maulah kamar halwat sidin. Nah itu bujur-bujur tukang tuh dasar suci semuaan. Sampai batu tuh biar batu nang hendak maulah rumah sidin itu, batu tuh kada mau langsung dipasang, basuh dulu barasi-barasi. Coba yang kan biar tuan guru dan saking apiknya luar biasa sidin maulah rumah kayak itu. Ulun kada sanggup manata tukang kayak itu. Lawan tukang kita bisa menjawab. Aku aja sidin menyuruh ikam wudu, upahnya aku tambahi. Kalau orang di sidin jaka wah ini sehari 175, ikam 200 di sidin. Asal kawa baudu, jangan bebatalan menggawiakan rumah kok. Han ada tuan guru nang kayak itu. Apik benar sidin, maulah rumah aja kayak itu. Nyaman juga rumahnya didiami. Ya maulah beraturan deh.
Nah jadi masalah nih tukangnya bemelem di situ sembahyang kada. Akhirnya rumah kita tuh jadi tempat pandangan laknat Tuhan karena didiami oleh orang-orang yang ada sembahyang. Ada nang ganjil lagi. Ini minta maaf tukang lah. Mana nama gawe tukang minta maaf ulang nah. Ada nang ganjil lagi tukang nek begawe di masjid ya kada sembahyang. Di masjid tuh sudah kada sembahyang, aneh. Han tukang masjid tapi kada sembahyang. Takutnya agama apa? Islam jar. Orang baju mahatnya guring. Makan di masjid udah berdiam tak. Han aneh bener nah kayak ini. Namun kawan kita manata tukang kita tuh bagus bener kawan kayak itu tak. Wa fi jami'i ma yahtaju ilaihi, dan pada sekalian apa-apa yang ia berhajat kepadanya. Nah, itu diperhatikan kehalalannya. Apapun, jika kita berhajat pulpen tuh halal. Jangan gosop lah, gosop tuh mengambil beturang kada bapadah. Walaupun dibulikakan, tuh gosop ngarannya. Gosop tuh adingnya pada cuntanan. Ya mirip kayak jualan cuntanan. Ini yang paling rancak terjadi gosop di majelis ini apa ya? Bila di majelis atau di aruhan paling rancak terjadi gosop tuh apa? Makai sandal orang kada bapadah. Makai sandal orang kada bapadah tuh gosop. Ibu jur, gosop tuh mengambil hak orang. Apa hak seorang memborok sandal orang? Apalagi sandal tuan guru dan dipurok, dibawa ke pengawahan. Han bapala bener. Nah, kada aja sidin ikhlas saja ya di mana ikam tahu sidin ikhlas belum tanto aku aja sidin dah kon sandalku dijejak hen dipakai dibawa pulang ke WC. Oh itu gosok ngarannya. Makanya perhatikan di mana sandal seorang itu nanti pakai jangan babakai buat beturang. Nah lalu tujuannya kita berhati-hati, tujuannya kita waro berhati-hati memperhatikan halal haram dalam masalah makanan itu tujuannya untuk apa? Liyastanira qalbuhu, supaya menjadi tarang hatinya. Hati kita ini jadi tarang, kadep tarang hati kita. Wa yasluha liqabulil ilmi wa nurihi wan naf'i bihi, dan bagus liqabulil ilm, untuk menerima ilmu, wa nurihi, dan cahayanya ilmu, wan naf'i bihi, dan manfaat yang didapat dengan ilmu. Nah tujuannya supaya ilmu kita manfaat, menerima ilmu nyaman, ilmunya ini bercahaya dan ilmunya ini bermanfaat. Nah itu tujuannya. Lalu pokoknya apa? Makanan halal diperhatikan. Makanan, minuman, pakaian, tempat tinggal, kehalalannya diperhatikan. Itu nanti akan berefek menerangi hati kita. Maulah kita nyaman nerima ilmu, maulah ilmu yang kita dapat itu bercahaya dan manfaatnya bisa dirasa. Nah itu tujuannya. Ada orang dapat ilmu tapi ilmunya kada bercahaya, ada. Dapat orang ini belajar juga, dapat juga ilmu, tapi cahayanya ada dapat. Ilmu yang ia tuntut malah membuat ia jadi sombong. Ilmu yang ia tuntut malah membuat ia makin menentang Tuhan. Itu ngarannya ilmunya tidak memiliki dimensi cahaya. Nah kita kehendaki nurihi ay nuril ilm itu kita dapat. Nang paling penting lagi wan naf'i bih, dapat manfaat dengan ilmu tersebut. Kita manfaat, alangkah bagusnya lagi orang lain dapat manfaat. Kada mungkin kita bisa dapat itu mun lagi nuntut ilmu kita nih kada waro. Lagi nuntut ilmu kita nih kada hati-hati masalah hal haram, kada mungkin itu didapat. Nah jadi supaya hati kita tarang, ilmu kawan didapat, cahaya ilmu didapat, manfaat ilmu didapat, jalannya berhati-hati dan memperhatikan kehalalan dan keharaman. Itu penting perhatian untuk ilmu. Wa yambaghi lahu, dan sepatutnya, sepantasnya bagi inya si penuntut ilmu, ayastamilar rukhasa, bahwa ia menggunakan rukhsah keringanan, kemudahan, fi mawadhi'iha, pada tempat-tempatnya, indal hajati ilaiha, pada di sisi keperluan inya kepadanya,
wa wujudi sababiha, dan adanya sababnya. Fa innallaha, fa maka bahwasanya Allah yuhibbu katuju antuk tarukhasuhu, bahwa didatangkan keringanannya, kama yuhibbu antuk ta'azaimuhu, sebagaimana ia katuju dilaksanakan perintahnya. Azaimuhu itu perintahnya. Allah Ta'ala tuh bila menyediakan rukhsah, keringanan, itu Allah Ta'ala ketujuh rukhsah itu dipakai pada tempatnya, maksudnya pada tempatnya, dan wujud sababiha, ada penyebabnya. Tuhan tuh ketujuh apa yang diberikan Allah Ta'ala keringanan kepada hambanya, lalu kita pakai. Tuhan itu ketujuh, kama yuhibbu an tu'ta'azaimuhu, sebagaimana sidin katujuh kefarduan perintah sidin digawi, sidin pun katujuh apabila keringanan dari sidin itu digawi. Contoh, kita di perjalanan, misal kita nih rumah di Kalua, lalu kita hendak nuntut ilmu ke Martapura. Dari Kalua ke Martapura berapa ratus kilometer? Dalam fikih 82 kilometer kita sudah diberikan keringanan, boleh jamak qashar untuk sholat. 82 kilometer. Ini kan rukhsah dari Allah. Keringanan yang datang dari Allah. Kalau kita mengerjakan keringanan yang diberikan Allah, Allah ketujuh. Sebagaimana sidin katujuh kita menggawi perintah sidin, maka sidin pun katujuh apabila keringanan dari sidin kita kerjakan pada tempatnya. Paham kah? Lain diam di kampung Mangkasar, nah tuh lu kuat nginta awak berdiam di kampung sahaja sembahyang zuhur 2 rakaat dia, nah itu ngarannya mahwal lawan Tuhan. Tuhan memperbolehkan jamak qashar pada tempatnya dan ada sebabnya. Ketika sababnya terpenuhi, tempatnya itu terpenuhi, maka Tuhan katujuh keringanan itu dipakai. Katujuh aja sih Den. Ya, nah kayak sembahyang tadi. Nah, tuh nanya tak benar, tuh mau kayak ulun ha, tagawi benar gini. Tagawi benar karena kita kadang-kadang waktu kita itu kada sempat. Nah, sehingga kita lebih nyaman memakai rukhsah keringanan dari Tuhan. Sudah dijamak aja, sembahyang asar langsung digawi di zuhur, jamak takdim. Dua-dua pulang, 2 rakaat, lebih simpel, lebih nyaman, ringan. Tuhan ketujuh aja. Asabah halangan di awal, berniat di takhir. Zuhurnya kena digawi di asar. 2 rakaat. Tuhan ketujuh aja. Digawi keringanan yang datang dari sidin. Ini ada jawaban terlalu karas. Terlalu karasnya artinya aku aja biar di perjalanan tatapai sembahyang sempurna. Sarahinya muntuhan bari karinganan tapi dah pun menggawi sarahinya situ. Aku aja kada afdol perasaanmu. Muntuhan sudah mengurangi itu apalagi memberi karinganan, kaulah bisa-bisa. Ini ada Tuhan bari karinganan. Kenapa kada digawi? Wah ya apalagi gawi di kampung kawalah. Kada kawahan dak Mangkasar. Apalagi memburung, nganjulun kayak bulun tadi beburung. Usolli fardhu subhi wal dhuhri wal asri wal maghribi wal isya'i borongan lillahi ta'ala. Beburung sekali sembahyang aja 17 rakaat langsung. Itu sasat ngarannya. Nang kita dibolehkan menggabung zuhur lawan asar, maghrib lawan isya. Nah subuh kada kau dia apa-apa subuh tetap menyorangan di qashar kada kawa juga, nang kawa di qashar tuh nang 4. Jadi 2 maghrib pang. Dah kawa di qashar tengah 2. Mbah antara 2 sujud salam lah. Subuh di qashar parai berarti. Nah kada mau bang nang kayak itu. Keringanan dari Tuhan yang sifatnya memang dibolehkan, ayo kita kerjakan. Nah, bila pian mempelajari ilmu fikih, pian pasti akan mendapati ada keringanan-keringanan dalam hukum, itu pasti. Nah, akan tetapi kita melihat juga dalam fikih itu kita mempatwakan hukum, kita lihat-lihat kurangnya juga. Kadang-kadang kan dalam fikih itu ada yang sifatnya sanksi. Sanksi itu kan hukuman. Bila pian menerapkan hukuman dalam fikih itu lihatin betakun itu siapa. Misalnya orang bajima di bulan Ramadan hari siang. Orang ini tahu besing haja pulang. Itu kan sanksi lah. 3 kalau hukumannya. Ya lah guru lah bertikakan budak.
Mbah itu nang kedua puasa 2 bulan berturut-turut. Nang ketiga memberi 60 fakir miskin. Itu mun nang datang orang sugih kayak Pak dipatwakan itu. Orang ini duit kada kawadahan. Coba pian patwakan hukumnya nang beri makan 60 fakir miskin. Itu kan jadi hukuman ngarannya. Bagi inya tuh sehujung kuku inya aja. Beh jadinya bebaya 60.000 gak aku sanggup beri makan nek. Kan kada patut dipatwakan nang kayak itu. Sudah mun melihat nih orang sugih nang kayak ini menggawi nang kayak itu. Kada ada pilihan lain bagi pian kecuali puasa 2 bulan berturut-turut. Itu nah baju-baju hukuman. Nah, namun disuruh nangka itu sidin duit 1 yok. Kena aku jusidin isok bayar pulang 100 basa ku gawi pulang kan jadinya mulu-ulu jadinya. Jauh artinya hendak jarak, tujuan sanksi itu memberi efek jarak. Nah kayak itu tuh Pang dalam hukum fikih itu kena ada nang tabarat, nah ada nang pina taringan sedikit. Nah pelajari aja fikih to anu dalam-dalam banyak-banyak mempelajari. Nah kita akan mengetahui apa namanya perbedaan pendapat ulama. Oh nang ini boleh akan nang kayak ini, oh nang ini kada, ada aja nang boleh nang ini, oh nang ini kada. Kayak itu tuh Bang. Tapi ada juga nang sudah qat'i, nang putus sudah tetap kada kau diapa-apai, kada kau digutak-gutak tuh sudah ada hukumnya. Kayak sembahyang isya 4 rakaat, kada kau digutak lagi. Kalau pangkina ditambahi jadi 5, boleh jadi 2, lamun mang kosor. Nah tuh kada kau digutak-gutak lagi Pak. Sudah pasti nang kayak itu. Puasa di Ramadan Anda kan jana wajib. Udah mau Pang di bulan Jumadil awal. Itu tuh sudah kada kau digutak-gutak karena itu rukun Islam. Ada lagi kena masalah mahram. Itu kada kau digutak-gutak juga. Mahram tuh sudah kayak itu bacaannya. Anak lawan umanya kada papa begatukan. Itu kan artinya kada batal wudu, mahram. Cucu lawan nininya, anak kemanakan lawan acilnya. Minanto lawan mintuhanya. Kan gitu. Ada orang boleh ngawini mintuha. Ada mintuha itu jadi mahram kita abadan selama-lamanya. Apabila mulai jadi mintuha kita, mulai ijab kabul. Biar kada bajima. Nyala dalam fikih itu kayak itu, biar kada bajima. Belum bajima orang ini lagi nah. Tapi sudah ijab kabul. Tuh mintuha itu sudah jadi mahram seorang. Sudah jadi mahram. Ulun tarima menikahinya. Sudah dah namanya jadi kuitannya si pasangan kita, itu jadi mahram kita. Ada batal lagi begitu. Nah lain anak tiri jadi guru kita. Mun anak tiri itu wajib dijima dulu umanya. Ya lah kita ngawini janda misalnya nih. Ngawini janda nih bana binian anaknya. Nah munnya sekadar nikah wara belum lagi. Harus dijima dulu umanya. Bila sudah dijima hanya jadi hukum mahram kita. Anak tiri tadi. Nah kiri kanan anak tiri berarti anan. Cowoknya. Ya lah kayak itu lah bro. Nah itu lah. Nah. Namun mintuha itu ada kok dikawin nih biar bungas mintuha. Anom mintuha seumuran seorang mati mintuha laki aku aja jangan ngawini umane bungol tuh kuitan seorang. Ada kok dikawin nih. Kalau pang mangawini mintuha bungol bener. Nah kalau dikawini mintuha. Nah lain bini paman tuh lain mahram kita ingatakan lah bini paman ya lah masalah wujurakan lah bini paman tuh lain mahram ulun nih lawan abahnya Ustadz Hamdani nih tuh paman ulun julak ulun abahnya Sidin lalu ada bini Sidin nah ulun nih kata kawa begatukon bini Sidin betul bodoh karena lain mahram lain itu kita rancak salah anggapan aja acil mau juga ya acil mana bujur ya acil sambetannya tapi lain mahram lain mahram apalagi kita ipar itu kan aja kita betul begatukkan ipar walaupun boleh kawin man ipar mun sudah putus hubungan lawan dengan sanaknya mati bang biasanya mati bini mau ngawini ipar mun sarak jarang deh orang sarak kan kakaknya kawin man ading ipar deh harapan orang mau
kakaknya aja buangnya jurang, adiknya pulang dia hendak bungol bener. Ipar ada aja begitu kan, ipar betul. Sapupo Nakawa juga itu lain mahram kita. Sapupo sekali. Ulun nih lawan kakaknya Ustadz Hamdani sapupo sekali, kakak Hirma sapupo sekali. Ulun ada boleh begitu betul. Karena lain mahram. Sapupo sekali itu apalagi 2 kali. Apalagi sapupo 3 kali. Apalagi sapupo bini kawan. Mungkinnya jauh lalu. Kada ada hubungan nang keluarga lalu. Sapupo bini kawan. Malah lain ya. Pengantinan guru jadi pondok dari bisa kekawanan gitu. Pengantinan mualimai aja. Pengantin siapa? Sapupo aja. Sapupo siapa? Jual bini kawan. Jauh cuma alim. Dikira keluarga seorang pengantinan. Sapupo bini kawan. Ada nyambung lalu. Nah, jadi apabila ada keringanan itu dipakai aja, tapi pada tempatnya dan sebabnya pun ada. Nah, Allah Ta'ala ketujuh aja yang kita memakai itu. Wasaminu nang ke-8 adabnya nih, ayyuqallila isti'malal mata'imi allati hiya min asbabil baladati wa dha'fil hawassi. Adab yang ke-8 bagi seorang pelajar untuk dirinya sendiri, ayyuqallila bahwa ia menyedikitkan, isti'mala akan mengerjakan atau akan apa ngarannya memakai atau menggunakan al-mata'imi makanan-makanan allati namana makanan itu hiya min asbabil baladah termasuk daripada penyebab tumpul otak. Baladah itu dimaknai tumpul otak, tak bagus juga pada bungol. Punya bungol kan kasar benar, tapi mentumpul otak tak bagus sedikit bahasanya. Wa dha'fil hawasi dan menjadi penyebab lamahnya panca indera. Lamah panca indera kita. Panca indera kita ini kan mata, telinga, penciuman. Itu kan panca indera ngarannya, sentuhan. Lamah panca indera kita bila tagawi tamakan makanan yang disebutkan berikut ini. Apa? Kat tufahil khamid. Tufah itu maknanya apel. Al khamid masam. Makan apel masam itu menyebabkan bungol. Jadi bila hendak bungol cari apel na ingohnya masam. Orang cari nama manisnya cari nama masam, ada bungol lah. Bungol jadinya apel masam. Wal bakilla itu maknanya kacang sayur. Berarti kacang panjang. Kacang sayur lah. Bisa diolah sayur tuh model kacang-kacangan nang kayak itu, kacang panjang kayak itu. Kacang nang kawa diolah sayur. Nah, itu bisa menyebabkan asbabul baladah wa dha'ful hawas. Penyebab tumpulnya otak. Wa syurbil khalli dan minum cuka. Minum cuka ini mau ulah bungol. Cuka diminum bungol kada mungkin pang guru wae jabat tuntum cuka nang masam gitu. Nah, tapi bisa orang meminum cuka amun cukanya diolah makanan. Apa contohnya ya? Ada kada nang makanan bisa berkuah pakai cuka? Ada kada? Ada kada binian? Makanan tapi kuahnya dari cuka. Bila kebanyakan minum cuka tumpul otak. Nah, tumpul otak. Sebabul baladah. Jadinya bungol. Demikian sekilas info. Ada boleh bu kena ngalih. Kita menjaga kode etik jurnalistik juga. Ini ngalih zamannya. Makanya kayak itu. Syurbil khalli, minum cuka. Apalagi cuka nang sebutulan tuh ikam tuntum kena bungol. Wa kadzalika dan demikian pula ma yuksiru apa-apa nang banyak isti'maluhu oleh memakainya al balghama akan menghasilkan dahak
Al-mablit yang menumpulkan lidhni bagi akal. Wal muskila lil badani dan membuat berat bagi awak. Hindari juga nih makan nang ini. Hindari makan makanan yang menyebabkan muntung banyak badahak. Hindari makanan yang menyebabkan akal jadi tumpul. Hindari makanan yang menyebabkan awak jadi babarat. Memberati awak. Nah, apa contohnya? Kakasratil alban. Kebanyakan minum susu. Minum susu tuh bagus, tapi mun terlalu banyak kada bagus. Minum susu kada bagus. Kada bagus terlalu banyak minum susu. Akhirnya muskil badan. Muskil lil badan. Berat awak gara-gara minum susu. Memang awak kita ini ada saatnya perlu susu. Ada 4 sehat 5 sempurna tuh memang ada, tapi jangan terlalu banyak. Wasama iwak. Makan iwak terlalu banyak jangan juga. Karena ini bisa menyebabkan terlalu banyak kena badahak, akal jadi tumpul, awak jadi barat. Bila awak barat itu kalau makan awak pikirannya tuh ada tapi panjang, nah guring guian. Minta maaf lah orang lamak lah, minta maaf benar lama-lama. Awak barat dada akal lagi nak begawi. Dinto samak terlalu banyak makan iwak wa asbahi dzalik dan seperti yang demikian itu, nang menyerupai demikian itu. Terus minta maaf lah nalamak lah minta rela lah. Dan dengan lebih khusus kaakli asari suril fa'ri. Ana unik nih. Kaakli seperti memakan asar bakas suril fa'ri makanan tikus. Kita tak makan makanan bakas tikus, itu mawarisi lali palalian. Bakas makanan tikus kayak apa guru jar? Masa bakas tikus kita makan bungol benar? Oh kadang kayak itu buntungnya. Ada makanan kadang-kadang terbuka. Makanan itu terbuka, lalu dijilat oleh tikus atau diigut oleh tikus. Kita memakan itu, maka menjadikan penyebab palalian. Nah, hati-hati tak, makanya makanan itu ditutup bila malam-malam. Ya, makanan itu ditutup, jangan sampai diikuti tikus. Hati-hati benar tuh. Tikus nih makannya terus, apa aja tuh dimakannya tikus gitu. Rasanya tikus ini satu kesatuan daripada babi juga. Enggak ada salah tanya gajah lalu babi lalu tikus. Rasanya kayak itu bang. Enggak ada salah. Kenapa yang cek kayak kitabnya? Kalau ada dalam kitab nang hayawan tuh. Asalnya babi jadi dari gajah. Enggak ada salah kayak itu tuh. Asalnya tikus dari babi ujar. Kena cari pian situ. Rasa-rasanya. Tapi masuk akal aja bang, tikusnya kelakuan nggak menyarek aja gawian. Pehomaan orang habis, gudang orang habis, apa-apa kan tikusnya kan ada pedulinya. Jadi bila bekas makanan tikus kita makannya, nah maka ini mewarisi lali. Wa qiraati alwahil kuburi dan membaca papan nama di kuburan itu mewarisi lale. Ketujuh benar membaca ngaran orang mati di kuburan. Bila lalu masuk ke kuburan utuh gempau dibacainya, nang itu menyebabkan lali untungnya. Nah lain ada hajat, mun ada hajat kata bapak kada ingat lagi di mana kuburan abah. Asaan pintangan sini, asa pintangan situ. Nah cek ngarannya, tuh kada bapak karena ada hajat nih kada dasar membaca iwara. Bakurinah lalu wow toh gempel, toh gempau, toh halus, toh ganal. Habis bacainya. Itu mewarisi lali. Warisi lali nang kayak itu tak. Nah, jangan tidak dibacai di kuburan tak. Adab kita nih lah bila lalu di kuburan kaum muslimin lah kuburan kaum muslimin. Menurunkan Islam jangan baca sambil lalu di kuburan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit
wa huwa hayyun daimun la yamut biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Itu bila kita baca sambil lalu orang sekumplikan pakuburan itu dapat sawabnya. Dan efek sampingnya timbal baliknya gasan kita karena bila kita mati orang ketujuh mengirimi kita. Amalannya kayak itu, bila lalu di kuburan bacaan itu tadi. Jangan buka lalu di kuburan. Kuda wani jala ku ada nang bangun, dede nang bangun. Inya bangun kawan nih. Kawan nih, nyawani bangun apanya. Tapi menang bubuhan nimbak buntut lalu camoh Bila ada orang mati bangun takut dibuat berapa angka malam isok aja. Ada bukan pembuntutan kayak itu tak orang mati di tahun Ya nang jar lagu Habib Syekh nang Padang Bulan tuh napa tak anang orang gila. Wong ora waras. Orang kada waras jadi ditakone. Orang kada waras takon, orang gila ditakone. Wal ya. Berapa angka aja? 4573 orang gila. Timbaknya. Ayo orang gila ditakone. Sama kada pada gila. Macam-macam. Dikira buhannya orang gila tuh kasyaf lah kok jadi ditakoni buhannya. Macam benar. Dan masuk baina jamalaini antara dua onta maqturaini yang ditarik. Onta tuh dua ikong lah, onta tuh dua ikong ditarik nah kayak sapi rajen dua ikong ada sakadupnya nih, lalu pian masuk di tengah-tengah unta itu mau warisi lali kan aneh juga lah. Napa kata anuannya tak pokoknya kita nuruti sidin aja. Sidin yang paling tahu maksudnya kayak apa. Antara dua onta, lalu kita masuk di tengah-tengahnya, kita berdiam di antara dua onta itu tuh mewarisi lali. Di Makkah bang, yang ini bisa terjadi. Bila pian ke Jabal Mahnet tuh ada orang ma'anu unta, mun untanya dua, jangan bergambar di tangahannya. Tuh palalian kena pian. Mun naiki untanya ada bapak Wa ilqa'il kummal hayyan wa ilqa'il kummali hayyan. Wa ilqa dan membuang al kummal kutu. Kummal itu artinya kutu hayyan dalam keadaan hidup. Berarti kutu itu harus dimatiin, hanya dibuang. Jangan nihat kutu di kepala buang warak, hanya hidup juga aja. Jangan. Kutu itu disuruh dibunuh. Ya, ada binatang-binatang tuh yang disuruh dibunuh. Di antara binatang yang dibolehkan dibunuh, bahkan disuruh, contohnya ular, tadung. Apalagi tadung itu di punggungnya ada garis putih. Di punggung ular tuh ada garis putih. Itu disuruh kita mati. Kenapa? Tadung nang kayak ini bisa menyebabkan kebutaan pada mata. Berarti harap banget wisanya tuh lah. Nah putih-putih gitu. Tadung apa kah bila ada putih sisiretnya di atas. Nah, udah kayak gubang kalau bergaris putih kayak itu. Hirang awak kayak sadu. Hirang awak tapi ada garis putih, ada rambut putih itu sadu bang. Ini tadung. Atau tadung itu buntung, buntutnya buntung. Wani lapian bunuh. Tadung buntut buntung. Jadi orang kampung tuh bisa orang gaib ya. Bubuhan saranjana. Bukan alam bisa nang itu tak dijauhi ya nang itu tak. Bilanya bunuh sakan. Ada lagi binatang nang disuruh bunuh tuh nang kayak cacak. Cacak tuh masuk binatang nang dibunuh. Dianjurkan tuh bahkan rasanya kalau ada khilaf pernah ulun baca dalam tafsir Sawi itu sekali memati cacak tuh 100 pahalanya. Tapi sekali mati, jadi tak timbak langsung mati. Bila 2 kali mati kurang pahalanya pada 100. Jadi pian bila membunuh cacak tuh dasar bujur-bujur langsung mati. Tak misalnya gugur cacaknya lincah ya lagi, langsung matinya. Nah 100 pahalanya. Cacak tuh disuruh membunuh karena cacak ini punya andil saat Nabi Ibrahim hendak dibakar. Nabi Ibrahim dibakar apinya pinano cacak 4 maniop. Dia cacak. Jaka panggana titiupan saurang.
sekecil perbuatan jahatnya cacak dipertanggungjawabkan sampai hari ini. Makanya cacak termasuk binatang yang disuruh membunuh. Termasuk pula yang disuruh membunuh itu tikus. Tikus termasuk. Bah itu anjing, tapi anjingnya galak. Mun anjing kada galak jangan. Anjing galak tuh disuruh membunuh. Anjing galak ini bila misalnya nih orang nih banyu kada ada di kampung, lalu banyu tuh seciratannya, secirat. Apa bahasa Indonesianya cirat ya? Teko, satu teko. Banyu tuh sati kuatnya ada. Lalu yang memerlukan banyu ini ada beberapa orang, kira-kira satiku tuh habis. Di antara yang memerlukan ini misalnya ada anjing, tapi anjingnya galak, jangan diberi. Itulah dalam fikih itu ada hayawan, termasuk kategori hewan-hewan yang dibolehkan untuk dibunuh. 2 disebut binatang, 4 berbentuk manusia. Hayawan juga dalam fikih. 2 itu babi, anjing galak. Babi dan anjing galak. Nang 4 manusia. Contoh manusia nang dianggap hayawan, nang boleh, artinya nang halal darahnya itu, ialah orang yang meninggalkan sembahyang secara sengaja mengingkari kewajibannya. Itu orang dikategorikan hewan. Itu dalam fikih kayak itu. Kan darahnya halal. Orang kayak ini kan murtad sudah. Darahnya halal itu. Tapi jangan asal bunuh orang lah, asal timbul melihat nang itu nyucuk langsung mati. Halal juga dari hikam, ya hikam diam di Indonesia buntungnya. Ya karena pasal 338 ayat 2 KUHP. Bahwa kantor di penjara. Kita ini lain pang negaranya, lain kayak di negara-negara nang hukum Islam diterapkan, lain kita. Kita ini negara Darussalam ngarannya, negara yang memiliki kedamaian. Anjing galak tuh disuruh juga. Ada termasuk disebut burung gagak. Burung gagak tuh disuruh membunuh tak? Karena burung gagak ini biasanya identik dengan hal-hal yang kada baik. Bila ada gagak, gak. Bila pina ada nang kayak itu tuh, bila dipilih merajin nah. Mun dipilih lo ada hantunya. Dipilih. Cuman identik dengan hal-hal yang kada baik, gagak tak? Gagak nih juga lah nama melajari anak Nabi Adam mamatak dan sanaknya. Gagak nah gagak imbah bakal lahe mengikeh-ngikeh ke tanah. Si Kabil baya melihat itu lu nuruti ya, mematak si Habil. Gagak tuh gurunya tak. Halang kita masuk aja. Halang tuh boleh dibunuh. Burung halang. Maka walapian mati halang. Jarang kalau kawa. Kala jengking. Suruh juga tau mati. Kala jengking. Kira halilipan gini masuk tak. Maka halilipan ini bilanya mau nyangat, wisanya kada mau hilang, mun kada dengar hayam bakung kuak. Coba aja orang karena sangat halilipan, kadija mau ampe, mun kada amunnya kada hayam bakung kuak. Amunnya kada hayam bakung kuak, jar sakit wisanya tuh kada mau hilang. Kayak itu. Jadi wadah kami itu ada orang nang disangat halilipan. Maka hari malam bahadang hayam bakung kuak subuh kalawasan kesakitan. Jadi bakung kuak sorangan. Nah bakung kuak sorangan mau ampe sekalinya sakitnya. Lalu likit galaran sampai ke tuha hayam jagau. Kenapa maka digalir hayam jagau? Ya kayak itu sejarahnya. Pas sangat halilipan sidin bakung kuak kayak hayam jagau. Likit galaran wadah si panja sarwan wadah hayam jagau disekong. Ada wadah kami tak cari kalau anda ada tak. Nah, kala jengking. Nah, kutu termasuk kutu ini dibunuh, jangan dibiarkan hidup. Kutu, nyamuk sama. Nyamuk itu disuruh kita membunuh. Tapi ingatlah, bila kita memati binatang ini, jangan mematiinya dengan cara dibakar. Haram. Kalau nyamuk dibakar, ini wagil kakanakan gewian aja kita.
Kan api ada, tidak lampu duduk. Lampu duduk ada nih, lampu mati, nyamuk banyak, klak klak klak. Napa nah cicol nyamuk lampu duduk. Haram. Tidak nang kanyang ibuhannya dulu makan darah kayak itu kanyang. Kena ambil raup buahnya. Di tangan. Tilir nyamuk nih aja nyamuk. Ibah nyamuk tilir aja nyucul ke lampu duduk. Haram. Atau nyamuk dimutilasi, jangan juga tuh. Kesian nyamuk dimutilasi. Sudah nyamuk tadi kanyang, kada bedaya lagi cabutinya tunggal bilahan batisnya. Itu menyiksa inya buntungnya. Nang mati itu plak mati ranai. Dicabuti tunggal butingan sakit ikam kayak apa? Coba ikam peculirang kuku tunggal butingan kayak apa? Nah sakit, ini nyamuk tunggal butingan. Tiwas ikam maisap darah kujar. Aku muar aku. Jangan kasihan ninya. Kasihan. Wagil nah kayak itu tak kanakan bisa kayak itu aja. Andinya kanakan nih pinamuar lawan kasih siur. Tangkapnya benemnya. Kasihan si siur kada salah napa-napa di benem. Jangan haram hukumnya kita. Makhluk nih kada boleh membakar makhluk. Nyatakan telah makhluk kada boleh membakar makhluk. Nang berhak membakar itu cuma Allah kayaknya di dalam neraka. Apalagi manusia nang dibakar. Manusia disalukut la ilaha illallah. Ganal benar dosanya namanya lukut orang dah. Apa manusia disalukut? Hah? Kalahi jadi salukut, tumpahi bensin, prau salukut. Kenapa? Maka kayak itu nang berhak membakar tuh Allah. Kita kan berhak membakar orang. Makanya kan ada hukum Islam tuh bila menggawi maksiat ini matinya dibakar. Ada orang kayak itu. Nah jadi binatang-binatang nang itu tadi tuh dianjurkan untuk dibunuh. Nah termasuk dalam pembicaraan kita tadi ilka ilkumal, membuang kutu hayan hidup-hidup tuh mewarisi lali. Jadi kutunya dimatii dulu, nah ditindas dulu nya nak krak. Ini wagil nang ketujuh banyalam nang ada tapi besampo hibak kepala pakai kutu. Nah karena nyaman di kepala kayak nah bedi karek pakai suroi tapis karicakan krak kanyang. Misap darah kutunya nyamuk misap darah juga lah, habis darah kita diisapnya. Jadi ada orang betakon buruk jar kikir aja kita nak ada Habib nih mau lah jadi Habib jar diorang kada mau karena Habib tuh nasab kan jar Habib tuh mengalir di dalam awak sidin darah Rasulullah. Amun ada pangjar Habib donor darah, Habib mendonorkan darah sidin, lalu kita mintanya darahnya deh. Misalnya darah Habib tadi golongan B, kita B juga. Darah Habib dimasukkan ke awak kita, berarti jadi Habib lo guru kita jar. Bungolnya jurang pertanyaan kayak ini. Nah, maulah jadi Habib kira-kira. Darah Habib masuk ke awak seorang. Kada mau. Amunnya ikam beranggapan darah Habib mengalir di awak ikam jadi Habib juga, berarti nyamuk terdahulu jadi Habib. Karena nyamuk tak banyak menyangat awak Habib. Berarti nyamuk tuh Habib ikam memati itu ketulahan. Mati Habib. Nyamuk jadi Habib. Mongol bener pertanyaan macam-macam. Ada betakon kayak itu. Ngarang kada seikong leh bisi anak murid lo ada. Tapi nah aneh utak betakon kayak itu. Napa? Yang naran caulan kisah nang memberesihi masjid itu kan memang bujur kan dalam kitab Tanqihul Qaul itu kan kayak itu. Orang membuangi nang riget di masjid sebuting itu hadiahnya bidadari seikong. Kan lain deh pertanyaannya. Muntahi ayam bang guru jar. Mau kata mau guru maulah kan jawaban hanyar. Sama aja guru dapat bidadari juga, cuma bidadarinya lama mungkal. Karena ayam tuh tak gandal tahinya pada tahi cacak. Lemah angkat ya saya kok muntahi sapi panggara jar. Ini aja guru nanti amoh nek. Mensawat aja guru sapi masuk ke masjid itu bungol sakampungan. Bapak jalannya sapi ke masjid masuk kan bungol sakampungan ngarannya sawat sapi bebuat ke masjid. Macam-macam tatakunan orang kias saja lagi dosa ditakuni. Kias sorangan muntahi cacak aja kayak itu ganjarannya apalagi tahi ayam kan kayak itu dosa lagi ditakuni betakun juga.
pas sagurun jauh lama mungkal juga bidadarinya taganal bang pada tahi cacak berarti tahi cacak tuh bidadarinya ano langsing oh jam ya amta seket kena wattasi'u nang kasambilan ayyuqallila naumahu bahwa ia menyedikitkan tidurnya malam yalhaqhu dararun fi badanihi wa dhihnihi malam selama yalhaqhu selama tidak membuat akan dia dararun mudarat fi badanihi pada badannya wa dhihnihi dan akalnya mengkawa dikurangi guring selama awak kada mudarat tapi mun mudarat jangan dikurangi guring kita harus ditetapkan seitu jumlahnya misal orang ini bila kurang guring sejam aja kurangnya macam garing berarti jangan kurang guring tak harus tepat jamnya wala yazida dan tidaklah menambahi ia fi naumihi pada guringnya fil yaumi wal lailati pada seharian dan semalaman ala samani sa'atin atas 8 jam wa huwa sulusuz zaman dan adalah guring 8 jam itu sepertiga zaman sepertiga hari dah karena sehari itu 24 jam guring 8 jam berarti sepertiga dalam sehari itu digunakan untuk guring jangan lebih jasidin sehari itu guring daripada 8 jam jangan lebih mun kawa dikurangi lebih jangan ujar Imam Ghazali kalau ada orang umur 60 tahun setiap hari ia normal tidur 8 jam maka berarti ia sudah menghabiskan 20 tahun untuk guring 40 tahun aja berarti inya hidup 20 tahun tuh guring nah, makanya di sini kita pintar-pintar nah hendak guring tuh kayak apa caranya supaya dapat pahala kayak apa caranya guring kita tuh jadi pahala walaupun kita guring nah itu salah satu amalan kita nang sekira pahala jalan terus napa walaupun kita guring walaupun kita di WC memelihara jenggot jenggot ini sunnah Nabi nang 24 jam ada terus di awak kita ada lah jenggot apa culan ada jenggot palsu berarti ini jenggot asli 24 jam pahalanya jalan gini nah makanya mun kawa dipelihara mun kada kawa kada binian jangan mengaras na bejanggot lah timbul pina bejanggot juga binian tumbur alam binian empian bejanggot fa inih tamala haluhu maka jikalau memungkinkan tamala memungkinkan haluhu keadaannya aqalla minha lebih sedikit daripadanya fa'ala memperbuat oleh ia amunnya memungkinkan gawe disiden bila memungkinkan tuh gawe guring kawa dikurangi pada 8 jam gawe mun kawa selama tadi catatannya tidak memudaratkan kepada badan wala ba'sa dan tidak mengapa ayyuriha nafsahu bahwa ia menenangkan akan dirinya wa qalbahu wa dhihnahu wa basarahu wa qalbahu dan hatinya wa dhihnahu dan akalnya wa basarahu dan pikirannya atau penglihatannya idza kalla apabila uyuh idza kalla syai'un min dzalika apabila uyuh oleh sesuatu daripada nang demikian itu awak uyuh, hati uyuh, pikiran uyuh, penglihatan uyuh, ayo bawa istirahat, ayo bawa santoy, santai. Wadaufa dan lamah saat otak kita ini lelah, saat pikiran kita ini lemah, awak kita ini uyuh, dibawalah santai, bitanazzuh dengan liburan, watafarruj dengan bersantai, fil mutanazzihat pada tempat-tempat santai, bawa santai, tulakan ke pantai kah, Takisong situ kah, Batakan Baru kah, ayo bakimah di Batakan Baru. Nah di Batakan Baru bakimah kita dudukan berbikiuan, berbikiu. Karena anu menunggang apa ngarannya sepeda motor itu apa ngarannya tak? PTF apa ngarannya nang bom jar kayak itu kan pinggir laut, pinggir sungai. Nah
bajiarahan kada tu pamulutan. Atau kena dibawa ke angsana tajaran nih banyunya, ayo banyalam melihat terumbu karang, diperbolehkan, wala bas, kada apa-apa aja sih. Saat awak kita nih lelah, kita butuh rekreasi, pikiran kita nih camoh, kita butuh pikiran itu tenang, santai jarum irama, santai, yuk kita santai, agar otot tidak tegang, santai. Bawa santai, jangan sampai otak kita ini terlalu tegang. Karena bila tegang pian stres, terlalu stres jadi penyakit. Karena bisa stroke, bisa kada nyaman lagi rasa. Itu dibawa santai. Ada saatnya kita santai. Seminggu sekali kah santai itu. Jika orang kota tuh buahnya mau unjun ke dalam sini aja. Itu orang kota. Orang kota mau unjun ke dalam sini. Pian orang dalam sini sudah. Pian ke kota pulang. Nah pian ada berduit tulak ke mall situ. Nah, bawa berjalan ke DM, ke Duta Mall situ, menonton artinya film si Jin kah, menonton film 172 dash. Bawa ke bioskop banyak pang duit keluar. Berjalanan, melihat pemandangan kota. Asa dulak di kota, bawa ke kampung. Kayak itu menyikapi awak kita nih, jangan dulak berumuran. Aku nih dulak aja, bosan dah aku hidup, mati lagi. Bosan hidup mau apa? Nah, tapi dengan catatan bihaitsu ya'udu ila halihi, dengan sekira-kira ya'udu kembali ia ila halihi kepada keadaannya semula, wala yudayyi'u alaihi, dan tidaklah ia menyia-nyiakan atas waktunya. Boleh rekreasi, boleh hiburan, boleh refreshing, tapi jangan menyia-nyiakan kewajiban kita. Waktu nuntut ilmu, kembali lagi nuntut ilmu. Waktu belajaran, kembali lagi ke pondok. Jangan gara-gara rekreasi akhirnya malas untuk belajar. Jangan. Rekreasi itu digunakan untuk mempres kembali otak kita. Bukan rekreasi itu dijadikan untuk kita kada hendak lagi babulik kepada pelajaran. Bukan. Tapi untuk refreshing. Untuk menyegarkan kembali. Yang terakhir wal ashiru, yang ke-10. Ayat rukal isyrata, bahwa ia meninggalkan pergaulan. Isyrah dimaknai pergaulan. Orang yang jadi penuntut ilmu, hindari pergaulan. Fa inna tarokaha, maka bahwasanya meninggalkan pergaulan, min ahammi, daripada sepaling penting, ma yambaghi li talibil ilmi, apa-apa yang sepantasnya, sewajarnya, sepatutnya bagi orang yang nuntut ilmu. Orang nuntut ilmu itu jangan terlalu banyak bergaul. Wala siyama, dan apalagi li ghairil jinsi, bergaul dengan lawan jenis, khususon secara khusus. Dihindari. Jangan bakawan lawan binian tuh hai. Jangan binian ikam yang ngai bakawan lawan si utuh, lawan si anang. Jangan. Tahatan nuntut ilmu. Wala siyama li ghairil jinsi khususon, apalagi bakawan dengan lawan jenis. Jangan. In kasura laibuhu, sekalipun banyak permainannya, wa qallat fikratuhu, dan sedikit pikirannya. Mungkin ikam bakawan non binian tuh terasa lebih banyak sensasi modelnya, misalnya jangan dikawani. Qallat fikratuh, apalagi orang ini pikirannya handap, jangan dikawani. Binian tuh handap kada pikirannya, handap ikam, jangan bakawan binian. Binian ini termasuk orang nang pemikirannya handap, nya kada panjang mau pikir. Bukti binian tuh pikiran handapnya perlu bamamai, hanya sadar. Laki itu dimamai holo, hanya minta maaf, kan handap ngarannya. Coba orang berpikir, nih laki kok, ini orang wajib kuhormati, bahkan wajib kuhormati melebihi daripada kuitanku. Kenapa aku memamainya? Kan itu orang pikiran panjang. Binian kada bang, perlu bamamai, karena hanya minta maaf abahnya lah. Hanya kayak itu. Ya amto, qallat fikratuh, handap pikiran. Hihihi, handap. Maka kawanan jangan bakawanan wan binian, atau lawan lakian juga, tapi terlalu banyak bakawan jangan juga. Akhirnya kita jadi banyak permainan, banyak sia-sia, handap pikiran jadinya, karena terlalu banyak bakawan. Fa inna taba'a sarakun, karena bahwasanya tabiat manusia itu, nah tabiat taba'a dimaknai tabiat manusia,
Apa tabiat manusia? Saraq, mencuri-curi. Manusia ini punya tabiat mencuri kesempatan. Itu tabiat manusia. Kesempatan apapun bisa dicuri. Bila bakawan lawan nang ini ada kesempatan apa? Dicurinya. Bakawan lawan binian tuh bisa ada kita mencuri kesempatan. Apa? Kada menjapai menyindok maitihinya. Aja aku penasaran orang ini mandi gue intipakan. Itu namanya mencuri-curi. Belum lagi kenapa sebagai gatukan sudah mencuri-curi kesempatan. Nah, dasar mulus tangannya nih lah. Dasar nyaman. Itu biat manusia memang kayak itu. Mata-mata maling juga dah. Wa afatul isyrati dhiya'ul umri bighairi faidatin. Dan adapun celakanya pergaulan, celakanya bakakawana dhiya'ul umri, menyia-nyiakan umur bighairi faidatin, dengan ketiadaan faidah. Umur kita habis tanpa bapaidah. Kada bapaidah umur kita. Karena dihabiskan bakakawanan. Lagi namanya FF. ML, ada nang FF. Apa aja bahasanya? Nang bilainya bakalah itu apa aja? Apa aja bahasanya tak? Ulun kada ingat lah. Nya akan ingat benar. Bila pasnya membunuh tuh apa? Jadi ini jawab tahuan gue bermain. Kakanakan ML FF. Habis waktu lagi. Ayo bungol gini, lakasina. Hantam. Kan habis waktu kayak itu. Jadinya dhiya'ul umur bighairi faidah. Umur sia-sia kada bapaidah. Tabuang waktu. Wa dhahabuddin, dan hilang agama idza kana ma'a ghairi ahlihi, apabila inya bergaul dengan orang yang kada ahli agama. Coba pian bakawan lawan orang yang kada sembahyang, insyaallah tak umpat juga kada sembahyang. Yalah, gara-gara kakawanan. Takawan lawan orang yang kada puasa Ramadan, bisa kada puasa juga. Dhahabuddin, hilang agama jadinya. Hilang agama karena takawan ma'a ghairi ahli, yang kada ahlinya. Fa in ihtaja ila man yashabuhu, maka jikalau ia berhajat kepada orang nang mengawaninya, mun kita ni berhajat juga bakawan, fal yakun sahiban salihan dinan taqiyan wari'an zakiyan. Fal yakun, maka hendaklah ia mencari sahiban kawan, menjadikan kawan salihan, orangnya saleh, dinan kuat agama, taqiyan ahli takwa, wari'an wari'. Orangnya nih warek, nah dijadikan kawan nih warek. Lain warek pada kita. Warek artinya orangnya waro, berjaga daripada halal dan haram. Zakiyan, bersih hati, suci hati orang nih bersih, zakiyan. Katsiral khairi, banyak kebaikannya. Qalilash syarri, sedikit keburukannya. Kayak itu kita cari kawan. Kemudian kawan itu nanti cari husnal muru'ati, bagus muru'ahnya. Muru'ah itu harga dirinya. Harga dirinya ini kada ada cacat. Orang ini yang kita cari ini, orang ini bagus, bisa menjaga harga diri. Qalilal mamarati, sedikit perselisihan, perdebatan. Mencari kawan tuh nang kada katuju mendebat. Mencari kawan nang katuju mendebat, biar makan cangan urat gulu aja kebian. Fa in nasiya dzakarahu, jikalau ia lupa, ia mengingatkan akan dia. Wa in dzakara anahu, mun inya sudah ingat, inya menolonginya pula. Cari kawan tuh nang gitu. Bila kita nih kada ingat, diingatakannya. Bila kita nih ingat haja, ditolonginya. Ingat lagi jam berapa nih? Jam 9, sembahyang duha lah. Yuk kita yuk sembahyangan yuk. Itu kawan nang bagus. Nih jam berapa dah? Juhur dah. Kada usah kita sembahyangan. Taruh saja kita. Yuh aja saya kong. Itu kawan jelek ngarannya. Jangan diumpatin kayak itu. Cari kawan tuh nang bagus. Bakawanlah dengan orang soleh. Sebagaimana contoh orang bakawan dengan orang soleh salamat, anjing ashabul kahfi. Termasuk contoh orang bakawan dengan orang soleh jadi selamat, anjing ashabul kahfi. Selamat inya bakawan lawan orang soleh. Inya bakawan lawan orang soleh. Anjing nyata-nyata najis, tapi bakawan orang soleh selamat. Nah, ashabul kahfi ini orang-orang soleh betujuh maksalmina, aranya tamlika, martunus, ninus, dunwanus, sariulus, paliastatiunus. Nah, betujuh nih orang soleh melarikan diri sampai ke dalam hutan, dalam guha, supaya menyelamatkan keimanan mereka. Kuyuk mairing
Sampai kuyuk ini dinisbatkan jadi anjing yang ahli sorga, ngaran anjingnya Kitmir. Ada riwayat Royan, ada riwayat Hamron, ngaran anjingnya 3, Kitmir, Royan, Hamron. Masyhurnya Kitmir. Ini anjing nama umpati orang soleh. Bakawan lawan orang soleh, anjing bisa selamat. Bagaimana kita nambakawan dengan orang soleh? Nah, itu bisa jadi syafaat kesan kita di hari kiamat. Nah, hingga situ gini dulu. Selanjutnya kena al-babus salis fi adabil muta'allim ma'a syaikhi. Adab